Piancilna a lian 27. Jacob in Isaac thupha ngah. Isaac teekin a mitte mangin khua a muh theih nawn loh ciangin a ta upazaw Esau samin ama kiangah, "Ka tapa aw," a ci hi. Amah in dawngin, "Hiah om ing," a ci hi. Amah in, "En in, kei ka teek hi. Ka sih ding hun ka thei kei hi. Tua ahih ciangin tu-in na hiamte ahi na thal lawng le na thal la inla, gamlakah pai-in kei adingin sa va beng in. Ka sih ma-in nang thupha kong piak theih nadingin kei duh bangin an lim hong bawl inla, ka nek dingin hong paipih in," a ci hi. Isaac in a tapa Esau a hopih laitakin Rebekah in na ngaisim hi. Sa bengin a ciahpih dingin Esau gamlakah a kuan ciangin Rebekah in a tapa Jacob kiangah, "Na sanggampa Esau tungah na pa thugen ka za a, ka sih ma-in Topa mai-ah nang thupha kong piak theih nadingin ka nek dingin na samatsa hong paipih inla, kei adingin an lim hong bawl in," ci hi. Tua ahih ciangin, "Tu-in ka ta aw, kong thupiak bangin gamta in. Ama duh bangin na pa adingin an lim ka bawl theih nadingin keel hon lakah va pai inla, keelno a hoih nih hong paipih in. Na pa in a sih ma-in nang thupha hong piak theih nadingin a nek dingin na pa kiangah na va paipih ding hi," a ci hi. Ahi hangin Jacob in a nu Rebekah kiangah, "En in, ka sanggampa Esau pen mulnei mi hi a, kei pen cinel mi ka hi hi. Ka pa in kei hong lawng kha leh amah in ka khemna hong thei ding a, kei tungah thupha hi loin samsiatna hong tung zawsop ding hi," a ci hi. A nu in ama kiangah, "Nangma thuak ding samsiatna kei tungah hong tung ta hen. Ka ta aw, ka thu hong mang peuh inla, pai in, keelnote kei kiangah hong puak in," a ci hi. Tua ahih ciangin amah pai-in keelnote va la-in a nu kiangah paipih a, a pa duh bangin a nu in an lim a bawl hi. Tua ciangin Rebekah in inn-a a kep ama ta upazaw Esau puan hoih pente la-in a tanauzaw Jacob a silhsak hi. Amah in keelnote vun ama khuttung le a nelna mun a ngawngsanah silhsak a, a bawlsa mehlim le an a tapa Jacob a pia hi. Tua ahih ciangin a pa kiangah amah pai a, "Ka pa aw," a ci hi. Amah in, "Hiah om ing, ka ta aw, kua na hi hiam?" a ci hi. Jacob in a pa kiangah, "Na ta upazaw Esau ka hi hi. Nong gen bangin ka hih khin hi. Kei thupha nong piak theih nadingin tu-in tuto inla, ka samatsa ne in," a ci hi. Ahi hangin Isaac in a tapa kiangah, "Ka ta aw, bangci-a hong hi ciman lan pak na hi hiam?" a ci hi. Amah in dawngin, "Topa nangma Pasian in kei hong tuahphasak hi," a ci hi. Tua ciangin Isaac in Jacob kiangah, "Ka ta aw, ka ta Esau taktak na hi hiam? Na hi kei hiam? Kong lawn theih nadingin ka nai-ah hong pai in," a ci hi. Tua ciangin a pa Isaac kiangah Jacob pai-a, amah lawngin, "A aw Jacob aw hi, ahi hangin a khutte Esau khut hi," a ci hi. A khutte in a sanggampa Esau khut bangin mul nei ahih manin amah in thei lo hi. Tua ahih ciangin amah in thupha pia dingin kithawi a, Ka ta Esau taktak na hi hiam? ci-in dongkik hi. Amah in dawngin, Ka hi hi, a ci hi. Tua ciangin amah in, Ka tapa, nangma sa matsa ne in, thupha kong piak theih nadingin ka kiangah hong paipih in, a ci hi. Tua ahih ciangin amah in a kiangah paipih a, amah in a ne hi. Amah in lenggahzu paipih in, amah in a dawn hi. Tua ciangin a pa Isaac in ama kiangah, Ka kiangah hong pai inla, hong nam in, ka ta aw, a ci hi. Tua ahih ciangin amah a nai-ah hong pai-in a pa a nam hi. Amah in a puangim namte nam a, amah thupha pia-in, En in, ka tapa gimnam pen Topa in thupha a piak gamlak gimnam tawh kibang. Pasian in nang tungah vantung daitui hong pia henla, na lote hoihsak ta hen. An le lenggahzu tampi hong pia ta hen. Mite in nangma na hong sem henla, minamte na mai-ah hong kun ta uh hen. Na sanggamte tungah Topa hi inla, na sanggamte suan le khakte na mai-ah hong kun uh hen. Nang hong samsia peuhmah in samsiatna ngah henla, thupha hong pia peuhmah in thupha ngah ta hen, a ci hi. Esau in Isaac thupha ngen. Isaac in Jacob thupha a piak a man khit, a pa Isaac omna panin Jacob a paikhiat khit phetin, a sabetna panin a sanggampa Esau hong tung hi. Amah in zong an lim bawlin a pa kiangah hong paipih hi. Amah in a pa kiangah, Thupha nong piak theih nadingin na tapa sa matsa a ne dingin ka pa hong tho in, a ci hi. A pa Isaac in ama kiangah, Kua na hi hiam? a ci hi. Amah in dawngin, Kei pen na tapa a suak masa Esau ka hi hi, a ci hi. Tua ciangin Isaac nakpi takin ling in, Tua ahih leh nang hong pai ma-in sa matsa hong paipih in, a vekin ka nek khit amah thupha ka piakpa kua ahi hiam? Thupha pia khin ka hih manin amah in thupha ngah ding hi, a ci hi. Esau in a pa kammalte a zak ciangin nakpi tak le nasia takin kikokhia-in a pa kiangah, Kei thupha hong pia in, kei zong aw, ka pa, a ci hi. Ahi hangin amah in, Khemna tawh na sanggampa hong pai-in amah in na thupha lakhia khinta hi, a ci hi. Esau in, Amah Jacob kici mah hi lo ahi hiam? Amah in kei nih vei hong suankhia khin hi. Amah in ka inn luahza hong sut hi. En in, tu-in amah in ka thupha hong sut leuleu hi, a ci hi. Tua ciangin amah in, Kei adingin thupha sit lo na hi hiam? a ci hi. Isaac in Esau dawngin, En in, amah nangma topa in ka bawl khin a, a sanggamte khempeuh ama tungah nasemin ka pia khin a, an le lenggahzu tawh amah ka hingsak hi. Tua ahih ciangin ka ta aw, nang adingin bang hih thei nawn ding ka hi hiam? a ci hi. Esau in a pa kiangah, Pa aw, thupha khat beek nei nawn lo na hi hiam? Kei thupha hong pia in, kei zong ka pa aw, a ci hi. Tua ciangin Esau a kap hi. Tua ciangin a pa Isaac in, En in, leitung pana piang an le lenggahzu na nei kei ding a, na lo adingin vantung daituite na ngah kei ding hi. Na namsau tawh na nungta ding a, na sanggampa na na sem ding hi. Ahi hangin amah na langpan ciangin ama khutnuai panin na lengkhia ding hi, a ci hi. Isaac in Haran ah Jacob sawlkhia. A pa in amah thupha pia khin ahih manin tua thupha hangin tu-in Esau in Jacob mudah a, Esau in, ka pa sihna hangin dahna ding hun hong nai ta hi. Tua khit ciangin ka sanggampa Jacob ka thah ding hi, ci-in ngaihsun hi. Ahi hangin tapa upazaw Esau ngimna Rebekah tungah kigen hi. Tua ahih ciangin amah in a ta nauzaw Jacob samin ama kiangah, en in, na sanggampa Esau in nangmah that ding vaihawmna tawh amah kihehnem hi. Tua ahih ciangin tu-in ka ta aw, ka thu hong mang in. Haran ah ka sanggampa Laban kiangah va tai inla, na sanggampa hehna a dam mateng tua lai ama kiangah tawlkhat sung va om in. Na sanggampa sinsona a daih mateng ama tunga na gamtatna a mangngilh mateng va om in. Tua ciangin mi hong sawlin hih lai munah nang kong lasak ding hi. Bang hangin note gel tawh ni khat thu in kikhen ding ka hi hiam, a ci hi. Tua ciangin Rebekah in Isaac kiangah, Esau zi Hit numeite hangin ka lunggimin ka cimtak hi. Jacob in hih gam numeite khat ahi Hit numeite khat tenpih leh kei a dingin bang nuntak tham nawn ding ahi hiam, a ci hi.